السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Alhamdulillah, Allah pakor ogona meherbani, Allah raham ar korom goríyore onorar muntún uggúa kimoti video loiyore házir gora bái, أقول وبالله التوفيق. Onora eçé ziín sóbi dehór ya, cáyed onora zati bái ende buzí faijjó, iín Mog morar thal. Mogor morar thal. Hoité beha óileyo, yián onora añára hoek dinor bútore dekír de ekkán mamela. Ar eçé hátu ziín dekíra hom gorí dehá zar, iín óilde añárar maa bóinaindor morar thal. Yáni, yián hoibálla saidde, Allah subhanahu wa taala sailé nofaré de hén honó cis nái. Aññí onorar muntún uggúa Kuran pakor ayat telawot goijjí, baiththá gorí hotá hoi céc gorí diyum, video ba ziyán tulat faiyó, oinno uggúa musolman bái endilla share gorí do. Allah subhanahu wa taala ye Kuran pakor mazé ki hoór? يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainné de bonda ókkol, ó iman ainné de manúic ókkol, اصبروا, tuáñra sobor goró, وصابروا, ar tuáñra mukabalar mazé zomi táko, mukabalar mazé zomi táko, ورابطوا, mozbutor sáte, mane zongor mazé, mane zongor toiyari loiyore, mane toiyari goró. Allah subhanahu wa taala ye ki hoór? Ó iman ainné de manúic ókkol, sobor goró, mukabala ma mozbutor sáte zomi táko, ar zongor toiyari goró. Ene mor bái en ókkol, واتقوا الله, ar Allare dhooro. Allare dhooro. لعلكم تفلحون, taáke tuáñra ki faiba? Kamiyab óiba. Tóile Kuran pakottú buzá zadde hondilla, Allah añárare sobor goitté hoiyé. Mukabalar mazé, kafer loiyore zongor mazé, mane, zori táite hoiyé. Alada alada noóite hoiyé. Alada alada noóite hoiyé, zomi táite hoiyé, mane, endilla zongor toiyarir mazé tákite hoiyé 24 gónta. Kuran pakottú buzá zadde sobor gora, mukabalar mazé zomi táka, eni ettefak ói táka, alada alada noówa, yián beci zagar mazé aiccé sobor, ze zagar mazé jihador hotá aiccé, e zagar mazé soboror hotá beci aiccé. Sobor ibá beci zoruri. Ze maincóttun, ze koumottún, ze zatittún sobor no táibo, ítarar honó hál nái duniyair mazé. Etolla mor bái en ókkol, onora sóbir mazé kessú notija dehór, ziín añára onora akól zodi fárot gorí óre saidde óile, dhemakore zodi ekka dhoóñr gorí buzidde óile, Allah subhanahu wa taala ye e kafer, Mog koumin kafer zedún asé, beggún añárar ducmon de yián, añára onora beggúne zani baade yó azi añára ene mukabala goríballa, tarár loiyore maa bóinaindor bodola loiballa toiyar nái. Hóde jihad kiyé hoór, kiyé nohoór, endilla óiye, endilla óiye, endilla óiye, endilla óiye. Iín beggún bahana, Boni Israilor dóilla bahana onora zurodde. Beci lamba video honó nogoijjúm. Cáyed onora e video wa lot faiyé de Arkan 24 or mazé. Hámaka argó bái share gorí diba, subscribe gorí raikkó. Koume iín ziín eteraz gorér, koume ziín sual gorí gorí óre onora añára boi táikki dece bidece. Ebe endor hoóidde. Iín beggún misá hotá, zútha hotá, munafiki gorídde. Añárattú hon asól ham kaferor bodola lowa. Kiyá? Ze kafere añárare decóttun niyalai di ekkubare nistó nabud gorí felaibálla buli óre zu gorí felaiyé, añára nistó nabud ói giyói. E kaferor bodola lowa añárattún yián bóro giyói. Kaferor bodola kaferore maron. Oinno kessú di bodola ói no fare. Eçé maincé kessúye, mane, endilla siyasoti háçaiyére añára buzái buzái loiyum de, añára hoói hoói loiyum de, añára maincóre zanai zanai loiyum de. Endilla añára duniyair mazé, duniyar teknoloji háçaiyére añára loiyum de. Bodola yián honódin noó. Kuranor fáisala, kaferor bodola kaferore maron. Mor bái en ókkol. E hotálla Sura Ali Imranor 200 lombor ayat, ebbe last lombor ayat, ibár mazé Allah subhanahu wa taala hoódde, Ó iman ainnó de manúic, tuáñra sobor goró. Zongor mazé mozbutir sáte dhoçi táko. Toiyarir mazé 24 gónta táko. Kiyólla? Allaré dhooro. Eçé sáf sáf goríyore sairgán hotá buzá zar. Iman ainné de maincóre sobor goríbolla hoór, mukabalar mazé mozbutir sáte táibolla hoór, zongor toiyari goitté hoór, Allaré dhoraité hoór. Iínottú onora ki buzí faijjó, yián buzáite saidde onorare mor báiyain ókkol. Allah subhanahu wa taalaye sobor hoódde yián fottí Kuranor mazé, yáni fottí Kurane Pakor ayator mazé zeçé jihad aiccé, eçé sobor ó aksor icce aiccé. Sobor hoódde yián bicí zoruri. Dua di gorí noó, en mani aste aste en hoódde yián, sobor mani. Etolla sobor gorá foribó, zoti táka foribó, eéñte eddin goríyore ham noór zaiyum boi, endilla noó. Tóile zoti tákidde óile añára, yiánor mazé 24 gónta toiyari tákidde óile tóile kamiyab óiyum de tolla, Allah subhanahu wa taalaye yián hoiyé de. Hétolla fúañti fúañti Allaré dhooro. Wattaqullaha, Allaré dhooro. Allaré dhooro mani tuáñra córiyot mutabik goró. Allaré no dhorailé, córiyotor ahkam mozin no gorídde óile, añára ze ham goittó sar moksód hásil no óibo, mor báiyain ókkol. Allar dhor táka foribó. Allah añára, onora bekkúnore Allar dhor rakí, añárar nizor wotónor ziyán kaferor bodola asé, yián loibolla fottí uggwá báiyaindóre Allah toufik enayet formok. Ó báiyain ókkol, añára